Halo, selamat pagi dan salam sejahtera. Nama saya Wahyudi Abdul Jumika. Pada hari ini saya akan menerangkan ataupun membentangkan aktiviti individu ataupun assignment individu dalam subjek pembelajaran kreatif melalui aktiviti bermain. Dan aktiviti yang saya rancang ini melalui saya rujuk daripada tunjang utama, yaitu dalam DSKP, yaitu dalam tunjang perkembangan fizikal dan estetika. Itu tajuk aktiviti ini adalah mengenal benda bahaya dan benda bukan bahaya untuk kanak-kanak kecil. Oke, hello, dan ini adalah langkah-langkah permainan aktiviti. Jom mengenal benda bahaya dan benda selamat untuk kanak-kanak kecil. Dan langkah pertama adalah saya menunjukkan bahan-bahan ini kepada anak-anak ataupun menunjukkan bahan mengajar ini kepada anak-anak, dan seterusnya bahan mengajar ini juga mempunyai berbagai item untuk anak-anak kembangkan. Contohnya kembangkan kemahiran mereka lah, seperti membaca ataupun komunikasi dengan rakan-rakan ataupun mengembangkan kemahiran atau pengetahuan mereka dengan keselamatan yang ada di sekitar kita. Oke, kita teruskan. Maksud saya di sini adalah untuk mengembangkan kemahiran membaca anak-anak adalah di sini. Kan gambar ini mempunyai kosakata ataupun cara mengeja ataupun perkataan benda tersebut. So jadi dalam sebutan aktiviti ini saya minta anak-anak untuk membaca dan menyebut perkataan yang ada di sini. Sepertinya di sini adalah baju dan baju itu adalah sebutannya. Dan untuk merujuk bagaimana untuk menentukan ataupun membahagikan warna tersebut ataupun abjad ataupun sebutan tersebut seperti baju, kita boleh rujuk dalam dokumen DSKP, dokumen standar pentaksiran kurikulum prasekolah. Dalam tunjang komunikasi kita boleh rujuk di sana, ada petunjuk di bahagian paling akhir tunjang ataupun di standar pembelajaran di bahasa Melayu yang paling akhir. Kita boleh lihat di sana ada petunjuk, yaitu KK tambah KK tambah KEK tambah KE. So yang mana ini dimaksudkan seperti yang mana saya maksudkan KE tambah KEK ini seperti ini cara dia, yaitu racun, racun. Macam itu ada sebutan. Tetapi ada satu part yang mana perkembangan petunjuk tersebut menunjukkan cuma KEK, tidak ada tambahan apa-apa. Contohnya ini CEM, jam. Itu adalah cara menyebut perkataan tersebut. Dan aktiviti ini saya mulakan dengan meminta anak-anak untuk menyatakan dua ataupun satu benda bahaya yang ada di sekeliling mereka. Contohnya saya minta anak-anak ini untuk menyatakan, oke, anak-anak, oke, murid-murid, cikgu mau tanya, apa benda yang bahaya dekat kamu? Contohnya anak-anak mengangkat pensil, itu memang bahaya untuk anak-anak sekiranya benda itu mereka pegang tanpa pantauan orang tua. Mana contohnya sekiranya anak-anak bermain secara kasar dengan rekan mereka, itu boleh menyebabkan kecelakaan ataupun kecederaan yang ada di dalam kelas disebabkan pensil tersebut. Dan untuk aktiviti ini kita melakukan aktiviti sebentar. Saya minta anak-anak untuk berbaris di hadapan kelas dan memberikan mereka satu kad gambar ini untuk selamat dan satu kad gambar untuk tidak selamat. Dan saya minta mereka dan kotak ini saya letakkan di hadapan kelas, dan benda ini saya bagikan mereka satu persatu, dan saya minta mereka untuk letakkan kad gambar ini di dalam kotak yang bersesuaian. Contohnya kad hijau, kotak hijau, yaitu menandakan selamat, dan ini adalah benda yang selamat. So jadi saya minta anak-anak untuk meletakkan benda ini dan di sini. Sebelum mereka meletakkan, saya minta untuk mereka membaca dan menyebutkan untuk mengembangkan pengetahuan mereka tentang kemahiran membaca dan mengembangkan pengetahuan mereka tentang keselamatan yang ada. So jadi dalam akhir pembelajaran pula, saya minta anak-anak untuk mengambil kembali kad gambar mereka, dan saya minta mereka menyatakan kenapa benda ini selamat dan kenapa benda ini bahaya. Sebagai contohnya di sini pelajar paling akhir, anak-anak paling akhir di sini, saya minta mereka mengambil pisau ini. Saya mau mereka menyatakan kenapa pisau ini selamat. Itu adalah soalan kepada anak-anak, dan kita
dan kita menunggu jawaban anak-anak berdasarkan pengetahuan baru mereka. Sebagai contoh, aktiviti ini adalah untuk meningkatkan pengetahuan keselamatan mereka. So jadi dalam akhir pentaksiran ataupun akhir aktiviti, kita boleh untuk menilai mereka apakah mereka sudah dapat objektif ataupun menetapkan objektif kita boleh bersoal jawab tentang mereka seperti yang saya bilang, memberi arahan kepada anak-anak untuk mengambil kad gambar mereka untuk menyatakan kad gambar tersebut bahaya ataupun tidak. So jadi saya minta anak-anak mereka menyatakan. Sebagai contoh, kanak-kanak ini akan bercakap kanak-kanak ini bahkan bercakap seperti pisau ini bahaya sebab dia tajam. Itu adalah pengetahuan baru kanak-kanak, dan pengetahuan kanak-kanak sedia ada adalah mereka tahu benda-benda bahaya yang simple sahaja seperti api, seperti api. Itu adalah pengetahuan sedia ada kanak-kanak. Sebab ini adalah ibu bapak sudah ajar mereka daripada mereka berumur 1 tahun berumur 1 tahun. Sebab berumur 1 tahun sehingga 6 tahun mereka sudah dapat berpikir yang mana baik dan yang mana buruk. Yang penting perkembangan awal mereka, ibu bapak dan pendidik haruslah memegang peran penting untuk memberikan pengetahuan mereka tentang keselamatan yang ada.